Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Çañlar qaqıldı. Bugün böyle yüksek seviyede tasil almaq imkânı bar. Daa bir bala bağçası. Qırımnıñ daa bir irişmelerinden biri budır. Millet altı yıl millet içün çalışa. Millet endi daa yahşıca! Birinci çañ Bağçasaray rayonında açılğan yañı mektepte yañğıradı. 280 talebe ilk sefer raleler başına oturdılar. Olar zemaneviy donatmalar ile qullanacaqlar. Mektepniñ qurucılığına federal ve cumhuriy bücetlerden 300 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Oquv yılını bu yerde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov açtı. Bahtlı talebelerniñ duyğularına bizim mühbirlerimiz de qoşuldı. Mektepniñ tarihında bu çañ kerçekten de birincidir. Hatıra şeriti ise yerli müzeyniñ eksponatı olacaq. Birden üç kiçik talebe, bir qorantanıñ azalarıdır. Daa baarde avtobuslarda tuvğan küçük Yaşlav köyünden rayon merkezine qatnay ediler. Endi ise yolnı keçkeniñnen mektep, evden bir, bir-eki yüz metr uzaqlıqta. Balalarımız içün qasevetlene edik, areket büyük, olar kelgen vaqıt qarşılamaq kerek edi. Kollektivniñ yaş ocalarından biri sportiv snarâdlarından toznı qaqa, zalda daa boya qoqusı tura. Ernest Kerimov, tünevinki student, endi ise yüzlerce bala içün idmancı olmağa azır. Bu endi onıñ ekinci evidir. Duyğularımı añlatıp olamayım. Men böyle büyük, yañı mektepte, balalarğa beden ceetten terbiye bermege tırışacam. Mektepte ocalar kollektivi tolusınen şekillendi. 280 talebeniñ er birine ayrıca yanaşacaqlar. Olar Edi Şeyli köyüne dört qomşu köyden qatnap oquycaqlar. Mektep 50 ocanı topladı. Olardan beşi Köy ocası adlı programma boyunca yetip keldiler. İstidatlı ocalar istidatlı talebelerni terbiyeleyler. Şunıñ içün ümüt etemiz ki, mektep inkişaf etecek ve yüksek irişmelerge yetecek. Rus tili ocası Yelena Popovanıñ artında Lomonosovnıñ portreti. Bilgi berüv ceetten oca rus universal alimini da keçip ketti. Lomonosov Moskvağa biñlerce kilometr keçken olsa, yañı Qırım ocası Perm tarafından eki biñden ziyade yol keçip keldi. Bu tap keçken sene baqılğan mesele oldı, amma bu sene men qarar aldım. Men pek bahtlım, yardımğa kelmege istegim zenaatımnen ve işimnen bir keldi. Bu oquv yılında islâatlardan biri qoşma tasilge maliye ayırıluvıdır. Yani balalar derslerden soñ tezyalar ve tikiş maşnalarnen, qazanlar ve sportiv snarâdlarnen bedava qullana bileler. Yañı mektepniñ em tışqı, em de içki toldurıluvı teessüratlandıra, er şey hay-tek üslübinde, interaktiv kompleksler, mahsus tehnika. Talebelerniñ mektep aqqında hatırlavları lezetli üyle yemeginden başlana. Bu yerde aş-suv kerçekten de pek lezetli olur. Menü bütün rayon içün bir. Bugün üylelik ne? Bugün evde pişirilgen kibi qavurma, pilâv ve alma. Mektepke üç yüzden ziyade million ruble ayırılğan edi. Federal paralarğa Qırım paraları qoşuldı. Bu, Tasil milliy leyhası boyunca tiklenilgen obyekttir. Bugün böyle yüksek seviyede tasil almaq imkânı bar. Şunıñ içün epiñizge iş qolay kelsin. Prezidentimizge ve Rusiye Federatsiyasınıñ akimiyetine teşekkürler. Bu qararlar episi devlet yolbaşçısınen alınğan edi. Oca ve talebelerniñ eñ büyük arzusı kerçekleşken soñ, mektepte yañı maqsadlar qoyula. Er kes içün eñ esası, ekinci smenalar yoq etilüvinen bağlı mesele. 2023 senege Qırımda olar olmamaq kerek, çünki yañı mektepler qurula. Taras Brezitskiy, Asan İbragimov, Bağçasaray rayonı. Bağçasaray rayonınıñ Nauçnıy adlı qasabasındaki mektepte Bilgi künü kapital tamirattan soñ kitaphane ve aşhane açıldı. Endi oquv müessisesinde çalışmaq oñaytlıca olacaq. Lilâ İslâmovanıñ levhası. Bağçasaray rayonında Nauçnıy qasabasındaki umumtasil mektebiniñ talebeleri Bilgi kününi qayd eteler. Yazda üç ay boş turğan mektep azbarlarında kene de balalar çapqalay ve külkü işitile. Bir qaç daqqadan soñ tantanalı merasim, çañ bayramı başlanacaq. Daa bir müim vaqia, aşayt bloku ve aşhane açıluvıdır. Aşhane açıq, kiriñiz. Qurucılıq bir yarım ay evelsi başlanğan edi. Evelleri viran olğan korpuslarnıñ körünişi şimdi böyle. Aşçılar 250 talebe içün er künlik menü tizeler. Bu bizge fayda ketirecek, biz yahşı oqumamız içün. Mektebimiz ep inkişaf eter ve biz quvanırmız. Mariya Kostelnikova endi altı yıldan berli aşçı olıp çalışa. Vot eto u nas skovoroda bolşaya. Mına bu bizim büyük tavamız. O pek balaban. Evelleri bizde tek bir plita bar edi. Aş bala bağçasında pişirile edi, soñ aş bankalarda ketirile edi. Böyle bir şey yoq edi. Qırım Cumhuriyetinde Tasil inkişafı adlı regional programma boyunca donatma satın aluvına bir million rubleden ziyade para ayırılğan edi. Eto bolşaya Bu pek büyük para, maliyeniñ kölemi büyük, amma er şey yapıldı, er şey keçirildi. Bugünki künde çalışmaq içün şarait yaratıldı. Yarın endi balalar üylelik aşaycaqlar. Kitaphane de bütünley yañartıldı. Nege baqmaq, kim olmaq, mana bunı kitap aytar. Tavan, ayaq tübündeki qaplama, divarlar ve pencere, qapu, odanıñ içinde kapital tamirat keçirildi. Nahodilась ona v ujasnom sostoyaniyi. Kitaphane müşkül alda edi ve üç ay içinde tamirat keçirmege, er şeyni tüzetmege qarar alındı, endi bu yañı kitaphane. Bundan ğayrı, Vasiylik şurasınıñ tırışuvlarınen kapital tamir işleri keçirildi. Donatmalarnı nazirlik öz boynuna aldı. Böyle etip, beraberlikte böyle işniñ tübünden çıqtıq. Sentâbrniñ birinden mektepte balalarğa sıcaq aş berilecek. Yaqın vaqıtta mektepte sportiv ve tedbirler zallarını tamir etmege niyetleneler. Lilâ İslâmova, Artur Çalıy, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Alime Abdınanova adına 44-nci mektepte de birinci çañ bayramı keçti. Anda bugün birinci sınıf talebeleriniñ sayısı rekord derecege yetti. Bu 210 baladır. Tantanalı tedbirden Sabina Diniyevanıñ levhası. Vışne pıştı, vışne bıştı, Vışnârnı cıyayıq, Vışne tatır-tatır yapayıq, Vaqır-vaqır taşayıq. Maşallah, menim çipçeçigim. Ailede olğan sıcaq müit, üç qız, ana, baba, qartana ve qartbaba, bu Caparovlar ailesi. Mektepke azırlıq toyğa azırlıqnı añdıra, aqşamdan ayaqqaplar sıralındı, anterler ütülendi. Saba erte turdılar, saçlarnı örmek ve fes taqmaq qaldı. Keyf pek yahşı. Eñ müimi, aşıqmamaq. O zaman büyüklerniñ ögütini diñlemege vaqıt taparsıñ. Bizim vaqtımızde biz de mektepte qatnağanda bek yahşı oquy edik. Sektsiyalarğa qatnay edik. Sentâbrniñ birinci künü ortancı qızları Tefide içün de müim vaqiadır. Endi o birinci sınıf talebesi, oquvğa azır, yazmağa, resim çizmağa ve oqumağa bile, atta olacaq zenaatını seçti. Men ekim olmağa isteyim, birinci sınıfta oquycam. Bunen pek ğururlanam, pek quvanam. Yahşı oqumağa söz berem. Mektep hazinesi, luğat, defterler, kitaplar ve diger kerek şeyler episi azır. Eñ güzel 44-nci mektepke qatnaymız. Bu mektepni biz çoq, pek sevemiz, çünki anda can-yürekten ocalar talebelerge bilgi bereler. Söz sırası mektep aqqında. Bugünki bayram ve eyecan künü memleketimizniñ çeşit köşelerinden bir şekilde başlandı. Tantanalı tedbirler ve çañ qoquluvı, Balalar içün bilgi künü bu, yañı teessuratlar ve bütün yaz körmegenlernen körüşüvler, törde ise, elbette, birinci sınıf talebeleri. Bugünki çañ bayramınıñ baş qaramanları, bu, elbet, birinci sınıf talebeleridir. Bu ise, eki yüz ondan ziyade kence. 44-nci mektep içün bu rekord sayı ve endi yedi sınıf açılacağı belli, olardan üçünci dersler bilingval şekilde alıp barılacaq. Mektepte umumen 1500 talebe oquy. Parlaq, toyğun programma, yırlar, oyunlar ve şiirler. Derslerni yahşı yapıp, men alâcı olacam! Bu sene 44-nci mektep içün yubiley yılı olacaq, çünki Borçoqraq qasabasındaki Bilgi çoqrağı beş yıldan berli kenclerni qarşılay. Mektepte tolusınen bilingval oquvı keçirile, ümüt etem ki, bizim birinci sınıf talebelerimiz mektepte eñ yahşı duyğular is eterler. Ocalar, qalğan episi hadimler, hocalıq qısmı, er kes talebeler özlerini bahtlı duysınlar dep tırıştılar. Şimdi daa bir müim tedbirge azırlıq kete, sentâbrniñ on beşinde mektepte Alime Abdinanovğa bağışlanğan abide açılacaq. Sabina Demiyeva, Akime Seydametova, Akim Bekirov ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Aqmescitniñ Molodöjnaya qasabasında tantanalı şekilde 260 yerlik Lâle bala bağçası açıldı. Qışlıq bağça, zemaneviy tıbbiy kabinet, büyük keniş sportiv zal. Er şey soñki tehnik vastalarnen donatıldı. Bu aqta bizim levhamız. Dört yasli gruppası ve mektepten evel sekiz gruppa, Molodöjnaya qasabasında bilingval gruppaları olğan yañı bala bağçası birinci kencelerni qabul etmege azır. Bizim tasil programmamızda ayrı programmalar bar, eñ kenceler ve büyükçe balalar içün qırımtatar tili. Şunıñ içün bu maqsadnen eki gruppa teşkil ettik, büyük balalar ve azırlıq gruppası. Qoşma tasil olaraq horeografiya kirsetmege ister edik. Şunıñ içün qoşma programma işlep çıqardıq ve onı Altın fes dep adladıq. Bala bağça nevbetinde qasabada üç yüzge yaqın bala tura, endi mesele tolusınen çezilecek. Bu territoriyada ilk yañı bala bağçasıdır. Bu büyük iş. Menimce, bizim balalarımız ve ana-babalar quvanalar ve endi olarnıñ balaları nevbete degil de, bağçağa qatnap başlaycağından memnün olurlar. Endi ana-babalarnıñ da boş vaqıtları artar. Mektepten evelki müessise 220 million rublege federal maqsatlı programma boyunca quruldı. Qırımnıñ daa bir irişmelerinden biri budır, balalar em tasil, em terbiye alarlar. Episi qırımlılar içün bu daa bir bayramdır, dep tüşünem. Qışlıq bağça tibbiy kabinet, keniş oyun odaları, didaktik qullanmalar ve oyuncaqlar, kezintiler içün mahsus havfsız meydanlar ve yeşil zona, er şey kencelerniñ oñaytlığı içün. Şimdi biz boş ayatlarnı köremiz, amma endi yarınki künde bu yerde qalabalıq olur. Kenceler mına şu masalar ögünde oynacaqlar. Ayşe Şulakova, Akime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Aqmescitteki 38-nci sanlı mektepte bugün birden eki bayram qayd etile, Bilgi künü ve 60 yıllıq yubiley. 950 bala modernizatsiya etilgen zemaneviy keniş sınıflarda oquylar. Bu sene mektepniñ birinci sınıflarına 127 kence qatnap başlaycaq. Mektepniñ büyük tarihı bar ve, elbette, kelecegi de pek büyüktir. 60 yaş, bu daa işniñ başıdır. Yañı basamaq, kelecekke büyük planlar. Mektep ep inkişaf etecek, biz köremiz ki, büyük stadion qurdılar. Mektep maddiy-tehnik ceetten de mükemmelleşecek. Amma eñ esası, ocalar, ustalar, muallimler ise mükemmelleşe. Bu yerde Aqmescit şeeriniñ eñ yahşı ocaları toplandı. Belli sovet konstruktorı, ameliy kosmonavtikanıñ temelcisi ve SSSR-de raketa tehnikası yaratıluvı boyunca teşkilâtçı Sergey Korolövğa büst Aqmescit rayonınıñ Şkolnoye köyünde açıldı. Abide Kuban mektebiniñ territoriyasında yerleştirildi. Biz bugün Korolövğa, kosmik gemilerniñ general konstruktorına, Şkolnoye qasabasınıñ qurucılığı boyunca ğayelerniñ müellifine büst açtıq. Men bellesem, bu programmalar çeşit milletlerge mensüp adamlar arasında muabbetlik pekitilüvine doğurtıla. Bizim balalarımız ve torunlarımız bu topraq bizge nasıl yetip kelgenini bilmek kerekler. Kosmik tehnika konstruktorı Sergey Korolev yarımadada çoq sefer bulundı. Bu yerde o, ilk planerini uçurdı. Qırımda kosmik közetüv sisteması da onıñ reberliginde yaratıldı. Şkolnoye, bu öyle bir yerdir, o, kosmonavtika tarihında ayrı yerde tura. Bu yerden sereler arasındaki stantsiyalardaki kosmik gemilernen bağ başlağan edi. Bu yerge kelgenimden bahtlım, balalarnı, mektepni, bu abideni kördim. Bem-beyaz urbalar ve arbiy nefes orkestri. Aqyarda Nahimov arbiy deñiz oquv yurtunıñ filialında Bilgi kününe bağışlanğan tantanalı tedbir keçti. Daud Çahalov tafsilâtlıca. Arbiy orkestr akkompanimentni ile plats meydanında Rusiye Federatsiyasınıñ ve oquv yurtnıñ bayraqları çıqarıla. Talebeler alışqan urbalar yerine, kadetlerniñ bem-beyaz kiyimleri. Dmitriy Terehov oğluna prezident kadetler korpusınıñ sıralarında oqumaq istegine qol tuttı. Yaşdaşlarınen aqıl tanıştı, olarnen el küreşüvinen oğraşa edi. Diñlep baqtı, begendi. Bu onıñ qararı. Birinci nevbette onıñ böyle imkânı olğanından ğururlanam. Onıñ mesüliyetligi büyük, özü qararlar alacaq. Yaş olsa da, aqay. Tantanalı tedbirde on, on bir yaşlı oğlançıqlar turalar. Olar sade olmasa bile, şerefli zenaatnı seçtiler, Vatannı suvda qorçalaycaqlar. Olarnıñ arasında em de baba-dedesiniñ izlerinden ketken, ecatlarınıñ zenaatını nesilden nesilge devam ettirgenler de bar. Bizim qartbabamız arbiy, şunıñ içün o menim babam kibi ve qartbabası kibi bu işni devam ete. Elbet, büyük quvanç, pek yahşı bayram, er şey pek dülber yapılğan, acayip urbalar, oğlanlar pek dülber, kelecekte işleri qolay olsun. Prezidentniñ kadet korpusına adiy mektepniñ dörtünci sınıfını bitirgen balalar qabul etile. Umumen bu sene oquv yurtqa yüz adam kirdi. Filialğa qabul er yıl ola. Yahşı oquğan balalarnıñ episi içün şartlar musaviy. Bu yerde olar umumtasil programmanı ögrenmege devam eteler. Er yıl bu yañı planlar demek. Bu sene biz ögümizge oquvdaki köstergiçlerni yükseltmekni maqsat qoyamız. Keçken senege baqqanda, yüksekçe olmalı. Biz küçlü balalarnı qabul ettik. Bu sene keçüv balı pek yüksek oldı, böyle şey daa olmağan edi. Rusiye Mudafaa naziri Sergey Şoygunıñ video hayırlavları, bundan soñ nahimovcılar tantanalı sürette ant eteler. Endi çoqtan berli tizilgen an'ane boyunca, birinci kurs talebeleri vaqtınca kapsulağa bergen sözlerini toplaylar. Onı 2028 sene açacaqlar. O vaqıt bugünki birinci kurs talebeleri mezunlar olurlar. Daud Çahalov ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Aqyar. Bugün bizim kanalımız doğğan kününi qayd ete. Biz altı yıldan berli efirge çıqamız. Bizni bayram ile şerefli musafirler hayırladılar. Onlarca hadimni Qırım Cumhuriyeti İçki siyaset nazirligi ve Devlet milletlerara munasebetleri komitetiniñ adından teşekkürnamelernen taqdirlediler. Mukâfatlanuv yañartılğan studiyada keçti. Bizler içün millet, bu büyük qoranta. Bizim seyircilerimiz içün ve hadimler içün bu büyük bir bayramdır. Biz ve halqımız içün millet büyük imkânlar yarata. Altı yıl devamında terabaytlarnen malümat çıqarıldı ve yüzlerce programmalar kösterildi. Er kün biz sizler, seyirciler içün çalışamız ve bugünki künni biznen keçirmege teklif etemiz. Anaçığım, men kettim, bugün keç qaytacam. Televizion aleminde çalışqanlarnıñ tuvğanları sıq eşitken ibare. Telekanalnıñ ayatları bom-boş, er kesniñ işi bar. Yigirmiden ziyade müellif programması ve tok-şoularnıñ adlarını aytıp keçmek içün vaqıt kerek. Er kün efirde tarihiy simalar aqqında rolikler, bu Vatan hatırası, İslâm dininiñ temeli ve bizim esnafçılarımız aqqında ana tilimizde tarif etemiz ve atta vesiqalı filmler çıqaramız. Bu mevsimde millet ep ögge adımlay. Umumtasil programmalardan saba tok-şoularına barğance dünya yüzüni köre, endi olarğa beş yaqın proyekt qoşula. Olarnıñ arasında serlevalarından añlaşılğan qırımtatarlarnıñ tarihı ve Qırımda bayram. Soñkisinde bir qorantanıñ bayramına bütün Qırım qoşula bilecek. Yañı film de çıqacaq, baş rolde kim? Şimdilik bu sır. Мы учли все пожелания нашей Biz seyircilerimizniñ tileklerini nazarğa alamız, olarnıñ tileklerini kerçekleştirmege tırışamız. Şimdi biz kontseptsiya ve plan tizemiz, tezden çekimler başlanacaq. Millet 80 fayızğa tuvğan tilde kontentten ibaret. Dünyada biz yekânemiz. Bu esasen bediiy muarririyetimizniñ işidir. Olar ise olğanı olacağı 16 adam. Er bayram kününi marafon ile qayd etemiz, em de studiyalar açıq avada, dağlar arasında ya da Hansaray yanında ola bile, Rusiyeniñ çeşit köşelerinden canlı bağlar. İç bir müim vaqia çette qalmay. Bir künde beş çıqış, aftanıñ soñunda netice çıqarğan analitik programma. Haberlerde daimiy bloklar bar. Telekanalımıznıñ kadr arqalı yaşayışnı kösteremiz, vatandaşlarımız aqqında tarif etemiz, amma eñ büyük quvançnı millet milletimizge yardım etken zaman is etemiz. Bu mesele köterilmesi ola bile, para toplavda yardım ya da regional seviyede qol tutuvdır. Millet kelgen soñ, bizde elektrik kerginlik normal oldı. Bundan soñ pek çoq adam telefon açtı, siziñ levhañızdan soñ. Murat Alimovğa yardım etmek. Altı yıl evelsi telekanalnıñ işi bir test programmadan başlanğan edi. Bugün biz tek televizion efirini meraqlı ve çeşit etkenimizden ğayrı, içtimaiy ağlarımıznı inkişaf ettiremiz. Altı yıl devamında büyük komandanıñ iş artta qaldı. Millet bu millet, yani halq demektir. Ve siz, seyirciler, olmasañız, biz olmamız mümkün degil. Yañı televizion mevsiminde seyircilerimizni çoqtan-çoq sürprizler bekley, zemaneviy studiyalar, premyeralar. Seyircilerimizge bergen imkânları içün çoq sağ oluñız deymiz. Sergey Valeryeviç Aksönovğa qol tutqanı içün ayrı teşekkürlerimizni bildiremiz. Sayğılı işdeşlerim ve seyircilerimizni bayramnen hayırlayım. Bu noqtada men yekünleyim, biz ile oluñız.